Mateo okapitulu keciya. Oco wa wila vowato, kuenje oku yoka weya kimbo liavo. Yu vo nenela omunu wa fa ovolu, wa pekela pula. Yesu oku mola ekolelo liavo, wa popia lu wa fa ovolu hati, Amõlange, kolisako, akandu ove a ecelua. Vamue vakuavisonehua va soka vati, O popia etonãi. Oco Yesu omo a limbuka ovisimĩlo viavo, wa popia hati, Nye wa simĩli cĩvi vitima viene? Ca lelukapo cipi, oku popia hati, Akandu ove a ecelua, ale, ele oku popia hati, Votoka, enda? Puãi oco vu limbuke okuti, Mõlomanu o kasi lomoko yoku ecela akandu kilu lieve. Oco a popia lu wa fa ovolu hati, Votoka, tikula ula wove, kuende konjo yove. Yu wa votoka, wa enda konjo yaye. Puãi eci owiñi wa ci mõla, wa kala lusumba. Va sivaya Suku una eca komanu omoko ndeyi. Eci Yesu a tundako, wa mõla omunu, onduko yaye Mateo, wa tumãla powombo, kuenje wa popia laye hati, Ñuame. Yu wa votoka, wo kuama. Eci Yesu a kala komesa vonjo, tala, vakuakutambula elisimu valua la vakuakandu veya kuenje va tumãlela kumuamue la Yesu lolondonge viaye. Oco eci va Fariseo va ci mõla, va popia lolondonge viaye vati, Nye ulongisi wene a lila kumue la vakuakutambula elisimu la vakuakandu? Puãi eci Yesu a ci yeva, wa linga hati, Ava vañuãi ka va sukila ondotolo, te ava va vela. Puãi kuendi, ka lilongisi ndeci olondaka evi via lomboloka ndokuti, Njongola ohenda, ovilumba havioko. Momo sieyilile oku kovonga vakuesunga, te vakuakandu. Oco olondonge via Yoano vieya kokuaye, viti, Etu la va Fariseo nye tu likandangaiyalia okulia? Puãi olondonge viove ka vi likandangiya okulia. Yesu wa popia lavo hati, Va sandombua hẽ va tẽla oku lila osimbu sandombua a kasi kumue lavo? Puãi oloneke viya okuti sandombua o vopiwa, oco va likandangiya noke okulia. Lomue o tongela ocitetele conanga ka ya likonyele kuwalo wa kuka, sanga ombandekua yi nãla uwalo waco oco kuiya epangu linene. Pamue ovinyu viokaliye ka va vi longela volonjeke viovipa via kuka, sanga olonjeke vi tuika, kuenje ovinyu vi peseka lolonjeke vi nyõleha. Puãi va longela ovinyu viokaliye volonjeke viovipa viokaliye, oco kavali kavio vi tumãla osimbu. Osimbu a kala loku vangula lavo ovina evi, oco ukulu umue weya, wo fendela hati, Omõlange ukãi ndopo a fa. Enju puãi o wimbe eka oco a kale lomuenyo. Kuenje Yesu wa katuka, wo kuama kumue lolondonge viaye. Oco ukãi umue wa kala loku pita osonde ekuĩ lianyamo kanyamo avali, weya konyima yaye yu wa lamba kolunjenje luwalo waye. Momo wa soka vutima waye hati, Nda ndamba ño kuwalo waye, ñaya. Puãi Yesu wa ñualapo kuenje oku u mõla wa popia laye hati, Amõlange, kolisako, ekolelo liove lia ku kayisa. Kuenje ukãi tunde kowola yaco wa kaya. Eci Yesu a iñila vonjo yukulu oku mõla vakuakusika olombendo lowiñi wa yuela, oco wa popia lavo hati, Tundi, momo okofeko ka ka file, puãi ka pekela. Kuenje vo yola epembe. Eci owiñi wa tundisiwamo, Yesu wa iñila, wa ka kuata peka kuenje okofeko ka pasuka. Oluhimo luaco lua sandokaila vofeka yaco yosi. Eci Yesu amako, olomeke vivali vio kuama, via vilikiya viti, Tu lingi ohenda, Mõla Daviti. Eci a iñila vonjo, oco olomeke viaco vieya kokuaye. Yesu wa va pula hati, Wa koleli okuti ndi tẽla oku ci linga? Vio kumbulula viti, Oco a Ñala. Oco wa va lamba vovaso avo hati, Ci lingiwe kokuene ndekolelo liene. Kuenje ovaso avo a patuluka. Yesu wa va lungula hati, Tsuhĩli, lomue ka ka ci kũlĩhe. Puãi oku tunda, va sanduila oluhimo luaye vofeka yaco yosi. Eci va tundamo, oco vo nenela ocitende ci kuetiwe locilũlu. Eci ocilũlu ca tundisiwa, oco ocitende ca vangula kuenje omanu va komõha vati, Ka ca la muiwa ndoco vu Isareli. Puãi va Fariseo vati, O tundisa omilũlu lunene wosoma yomilũlu. Kuenje Yesu wa ñuala ñuala kovaimbo a osi anene la atito oku longisa volosunangonga viavo loku kunda ondaka yiwa yusoma. Wa sakula ovovei osi loku vela kuosi. Puãi eci a mola owiñi womanu, wa va kuatela ohenda, momo va pekengua kuenda va sakalaisua ndolomeme ka vi kuete ungombo. Oco wa popia lolondonge viaye hati, Okungula kualua, puãi olondingupange viñamiñami. Pingi ku cime cokungula, oco a tume olondingupange kokungula kuaye.